Ah, satu titiak darah korban, satu titiak darah korban ko Allah jadikan 10 malaikat. Di satitiak darah korban ko manuruik adat, Mak, baa nan satitiak ko manuruik adat. Kalau mode ko, ko tacoroh namonyo ko. Ha, tu tacoroh namonyo tu. Baa nan manuruik adat. Ditakakoan nak, ha, manitiak satitiak, atu nan satitiak. Ah, satitiak darah korban Allah jadikan 10 malaikat. Kiro-kiro, Mak, saikua jawi tu bara titiak tu? Ha? Kalau jawi nan gadang tu si baka nan gapuak tu, ha, saembe darah, Mak. Baribu titiak tu, Mak. Ah, satitiak darah tu Allah jadikan 10 malaikat. Lansuang jadi malaikat, ibu-ibu, bapak-bapak, tapi di mato awak ndak nampak doh, nyo gaib. A manga lo karajonyo, ibu-ibu, bapak-bapak, malaikat yang tercipta dari darah korban satu tetes 10 malaikat, inyo mandoa lo ka Allah, laki ari kiamaik tibo. A doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampunilah doso-doso urang bakorban ko, ya Allah." Indak putuih inyo mandoa pagi patang, ibu bapak, itu jo karajonyo laki kiamaik nan datangnyo. Ndak baranti inyo mandoaan agar diampuni dosa-dosa urang yang malaksanakan korban. Jadi, kalau kito renungi, Pak, Bu, pahalo korban ko, ah, iyo tabia piwak bakorban inyo. Ibu, tu pahalo korban tu. Ya Maulana, ya Habib, ya Maulana, ya Habib. Itulah iyonyo bana, oleh sifat iyonyo, karena iyo di luar, oleh bukanlah iyo di dalam. Urang nan berang, ado pulo nan sayang, pulangnyo parasian, nyo sangko pamaliang badan. Dia tadapek di kanduang bacicirawan, baru diutak lagi ati awan. Ada pula di mana aku limah lah dari iyonyo Tuhan. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun, kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Pangajian yang akan ambo sampaikan pado malam kini, yaitunyo karano bulan Syawal lah abih. Kalau ndak salah, bisuak 1 bulan Zulqa'dah. Berarti lah abih bulan Syawal. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, karano bulan Zulqa'dah lah tibo, lah masuak malam kini sabananyo, nyo dulu malam palusiang. Jadi, sabulan lai, tantu awak malaksanakan korban. Iyo, Bu? Iyo, ka bakorban, Mak-mak? Hah? Nan ma nan bapitih, iyo rencana, ye. Nan ma nan indak, kito pasang jo niaik lu. Iyo, nak? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, nan bakorban ko, kalau ambo caliak dalam kitab, Nabi yang mangatokan dalam sabuah hadis. A nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim, man kana lahu sa'atun falam yudahi, Falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan. Itu kecek Nabi Muhammad. A baso awaknyo, siapa orang yang mempunyai keluasan harta, pitih banyak, arato sambuak, kepeang awak balimpik dalam almari, falam yudahhi, kemudian tidak mau melaksanakan korban, Nan kato Nabi Muhammad, "Falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan." Mangko andak matilah orang tersebut, nan kato Nabi Muhammad, jika Allah mengkehendaki, mati dalam keadaan Yahudi. Jika Allah mengkehendaki, mati dalam keadaan Nasrani. Artinyo adalah, awak yang mempunyai keluasan harta, yang ndak mau melaksanakan kurban, dikhawatirkan tangga iman ka mati. Diamu awak tu. Ndak ado nak. Salamo ko awak baibadat tunggang tunggik, mak, sumbayang awak karajoan, bapuaso ndak ado nan numpang. Tapi datiak-datiak angok awak ka putuih, dikato nan sapatah, dilangkah saambo sudah, gantiang putuih biang ka cabiak, tapi iman kito tangga, ndak mambawo iman awak pulang ka rahmatullah doh. Anu, kalau kito mampu tidak mau bakorban. Di pakaro mampu atau tidaknyo, rasio buah di kito masiang-masiang talataknyo. Iyo nak? Ndak ado lo Pak Wali Nagari yang ka macek ka rumah awak doh, petugas dari kalangan alim ulama yang pai ka rumah awak untuk mancek awak mampu atau tidak, itu adalah kesadaran kito masiang-masiang. Iyo, Bu? Ko amak-amak di balakang ko lah bakorban sadoe ko. Alun lai. Lah sagaek ko alun nyo bakorban lai. Ah, jadi iko ancaman yang pertama, Pak, Bu. Ado lo Nabi mangecek ciek lai. Ah, nan kato Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim. Man kana lahu sa'atun falam yudahi, fala yuqarribanna musallana." Baso awaknyo, siapa orang yang mempunyai keluasan harta, inyo bapitih banyak, tapi ndak namuah bakorban, fala yuqarribanna musallana, mangko janganlah mandakok-dakok ka tampek ibadah kami, nan kecek Nabi. Dilarang awak ka musajik, dilarang awak ka surau. Katiko awak mampu tidak mau bakorban, di zaman Rasulullah, mama jo apak-apak, diusia tagak awak di Nabi Muhammad, katiko kito pai ka musajik, awak urang mampu tapi indak namuah bakorban. Aku ibu-ibu apak-apak ancaman. Suatu ibadah yang diancam dek Nabi Muhammad, pertanda ibadah tu gadang nilainyo. Ah, kagadangannyo bakorban ko, Pak, Bu. Tantu kito ko, kok jariah manantang buliah, kok rugi manantang labo, saincik bijo ditanam, satanah labek ka gantinyo. Barakik-rakik dahulu, baranang-ranang ka tapian, basugi timbakau lunto. Basakik-sakik dahulu, basanang-sanang kamudian, barugi mangko ka balabo. Timbul sumangat awak bakorban, tantu-tantu pahalonyo di awak. Iyo, Mak? Ah, gadang pahalonyo bakorban ko. Ambo caliak dalam kitab, pahalo bakorban ko, ibu apak, samajak dari mana dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaitunyo samajak dari kito mulai pai mancari korban. Umpamonyo ibu-ibu pengen bakorban satu ekor sapi. Turun awak dari rumah awak, ataupun namonyo awak bakorban di masjid, awak serahkan sajo ka pengurus. Tantu pengurus yang akan mancari jawi. Di siapa orang yang turun dari rumahnya, tujuannya untuk mencari jawi yang akan dikorbankan, satu langkah perjalanan mancari jawi untuk dikorbankan, nilainyo adalah 10 doso yang diampuni, 10 pahalo yang ditambah, 10 derajat yang diangkat. Iko salangkah kaki, Pak. Bu, salangkah kaki awak dari rumah, bara pahalonyo? 10 pahalo yang ditambah, 10 doso yang dihapus, 10 derajat yang diangkat. Tu salangkah kaki tu. Ah, mangkonyo kalau awak mancari jawi korban, Dipiliah lokasi yang paliang jauah. Baa mangko dagak tu? Samakin jauah langkah awak, samakin banyaknyo doso yang tarampuni, samakin banyaknyo pahalo yang ditambahkan, dan samakin tingginyo darajaik awak. Alhamdulillah, ibu bapak-bapak, kalau di Musik Raya ko, satiok tahun bakurban, jawi bacari ka Batusangka. Baa mangko ka Sangka taruih dicari jawi untuak ka dikurbanan? Karano mahitung langkah. Langkah sia? Langkah pangurus. Kalau amak-amak tantu manyarahan ka pangurus musajik nak. Umpamonyo ka Angku Kali, ka Ambong, ka Angku Katik, labai nan barampek, awak sarahkan ka inyo. Sia yang pai mancari jawi untuak dikorbankan ko. Mulainyo turun dari rumahnyo, diitung langkahnyo oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kalau ka Sangka, Pak, Bu, bara kilo? Kalau sampai ka Pasar Taranak dari simpang Pasar Surau, sekitar 45 kilo. Tu kilonyo tu. Bara ribu langkahnyo tu, ibu bapak-bapak? Sakilo bara langkah? Ha? Sakilo yo kito etong dulu matematiknyo. Salangkah wak ko bara, sameter bara langkah? Sameter bara langkah, Bu? Duo, nak. Ha, 1 meter tu duo langkah tu. Berarti kalau 1 kilo, 2000 langkah. Itu 1 kilo, Mak, langkahnyo 2000 langkah. Kali 45 kilo. Bara jadi tu? 90.000 langkah. 90.000. 90.000 langkah dari siko ka Batusangka, Mak. Salangkah sajo 10 doso yang diampuni, 10 pahalo yang ditambah, 10 darajat yang diangkat. Kiro-kiro bara banyak pakaliannyo lah tu. Kalkulatorkan surang di awak. 90.000 langkah ka Batusangka, weh, ndak tangguang-tangguang doso abih tu doh. Ha. Ndak gadang pahalo doh, Mak, tu. Atu mangkonyo pasang niat awak bakorban. Jan kecek ndak mampu, panjang aje. Baa nak korban, awak ndak mampu doh, Ngku. Bakapanjang jo awak mangatokan tidak mampu. Kok dapek andaknyo gak sakali, kito usaho jo bakorban gak salamo iduik awak. Tapi kok dapek satiok tahun andaknyo. Nabi Ibrahim, ibu bapak-bapak, tiok tahun bakorban. Bara korban Nabi Ibrahim ko per tahun? 1600 ekor. Bayanglah tu. Satiok tahun nyo bakorban 1600 tu. Sahinggonyo ibu bapak-bapak, dek saking bakorbannyo Nabi Ibrahim ko, 1600 tiok tahun, disanjuang dek urang banyak, dipuji dek malaikat. Nan kato urang banyak dek Nabi Ibrahim ko, salut den mancaliak. Tiok tahun nyo bakorban 1600 ikua, ampun. Iyo salut. Nan kato Nabi Ibrahim manjawab, "Oh, tulun manga-manga lai tu. Korban ambo nan 1600 per tahun tu kecil, belum apa-apa. Seandainyo ambo punyo anak lo, diigiannyo ambo anak di Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan ambo korbankan di jalan Allah, agar Allah cinta kasih kapado ambo dan reda kapado ambo, ambo korbankan anak ambo, kok seandai ambo punyo anak." Wakatu itu, ibu bapak, Nabi Ibrahim ko punyo anak doh lai. Lah sakian tahunnyo iduik barumah tanggo, ndak dapek buah ati balahan jantuang. Pada suatu hari, Pak, Bu, Nabi Ibrahim ko pengen hijrah ka Baitul Maqdis. Tibo di Baitul Maqdis, ibu bapak, Nabi Ibrahim berdoa di bumi yang suci. Doanyo, "Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin." Ya Allah, agiah jolah ambo anak nan elok. Agiah jolah ambo anak nan soleh. Agiahlah ambo anak nan taat. Pulang dari hijrah dari Baitul Maqdis, ibu bapak, Nabi Ibrahim baliak ka Siti Hajar, hamillah Siti Hajar ko. Kemudian, ibu bapak, Nan Hajar ko melahirkan buah hati balan jantuang, yaitunyo yang bernama Ismail. Lah 7 tahun usia Nabi Ismail, bamimpilah Nabi Ibrahim, ibu apak, ari katujuah di bulan Zulhijjah. Lah 7 ari bulan Zulhijjah ko berlalu, malamnyo bamimpi Nabi Ibrahim. Mimpinyo, "Ibrahim, tunaikan janjimu." Tasintak Nabi Ibrahim, ibu apak, sakiro pukua 3 parak siang. Dicaliaknyo Ismail sadang lamak lalok. Nan kato Nabi Ibrahim wakatu itu, "Mimpi den ko dari Allah atau dari setan ko lah, yah?" Akhirnyo, baa lai diputuskan dek Nabi Ibrahim, bahwasonyo mimpi ko dari iblis. Diabaikan sajo dek Nabi Ibrahim nyo, ko iblis namonyo karajo. Bisuak arinyo, amak-amak, ari nan kasalapan banamo ari Tarbiah. Apo yang dikatokan Tarbiah ko? Ari Rabu, mak. Bamimpi lo Nabi Ibrahim baliak. Mimpinyo, "Ibrahim, tunaikan janjimu." Tasintak Nabi Ibrahim dicaliak anaknyo Ismail sadang lamak laloknyo. Di siko mulai timbul keraguan Nabi Ibrahim. "Eh, lah duo kali mimpi den nah. Iko dari Allah atau iyo dari Ibilih ko lah?" Mulai ragu, mak, banamonyo ari Tarbiah. Ado Nabi Ibrahim ragu dalam mimpinyo ko, dari Allah ko atau dari iblis? Muncul keraguan. Yah, nak ado calah dek ko. Kabisuaknyo, amak-amak jo apak-apak, ari kasamilan, banamonyo ari Arafah. Baa mangko banamo ari Arafah? Arafah aratinyo ingat, takana. Bisuak ka ari rayonyo, malam kini Nabi Ibrahim bamimpi lo baliak. Mimpinyo, "Ibrahim, tunaikan janjimu." Agak kareh tekanan suaro. Tasintak Nabi Ibrahim, ibu-ibu, apak-apak, nyo caliak anaknyo Ismail sadang lamak lalok. Baru di siko takana dek Nabi Ibrahim kato nan talompek muncuang nan tadorong. "Aduh, seandainyo ambo punyo anak, akan ambo kurbankan di jalan Allah, agar Allah mencintai ambo dan menyayangi ambo." Namonyo takana dek Nabi Ibrahim kato-katonyo nan talompek, banamonyo ari Arafah. Arafah tu aratinyo ingat. Nabi Ibrahim takana dek kato nan talonsong. Akhirnyo baa lai, Pak, Bu, akhirnyo Nabi Ibrahim ko ayolah dari Allah bana mimpi lai. Ndak ado lai. Subuah masuak, ibu bapak, ukuran jam kini ari pukua 6 atau 5.30. Nan kato Nabi Ibrahim ka istrinyo, "Hajar, iyo, tolong bangunkan Ismail." Jadi dah. Mandian lansuang, jadi dah. Sudah mandian, lakaian baju nan paliang rancak. Sikek rambuiknyo, minyaki rambuiknyo, agiahnyo badak, suruahannyo tagak di muko camin. Sudah tu, "Wahai Hajar, tolong ambiak pisau di lakang dapua. Tolong ambiak tali di lakang dapua." Ako lai, ibu bapak-bapak, sejarahnyo korban ko. Mangkonyo awak nan bakorban, syariat Nabi Ibrahim yang kito lanjutkan. Nabi Ibrahim takalo Ismail ka didabiahnyo, mak, dimandikan, disisir rambuiknyo, dibadaki, diagiahnyo, diadon ka muko camin. Mangkonyo kalau bakorban awak, Pak, Bu, sunaiklah awak mandian jawi ko tu. Sunaiklah awak sikek rambuiknyo. Sunaiklah awak adoan camin ka matonyo. Namonyo mangikuti syariat Nabi Ibrahim, inyo ka mandabiah putranyo Ismail. Yo nak? Di awak alhamdulillah, Bu, kalau di musajik awak ko bakorban lai tu. Nan jawi ko basikek rambuiknyo, bamandian dari kapalo sampai ka ikuenyo, sudah tu diadoan camin ka matonyo. Sudah tu baru dabiah lai. Namonyo, kalau urang kini, mamak jo apak-apaknyo ndak picayo lo tu doh. Di ma lo kajinyo ko? Masa iyo jawi ka barabiah bamandian lo gai, basikek lo rambuiknyo, baado lo camin ka matonyo, di ma kajinyo tu? Sainggonyo di awak ndak tahu dikaji lah iyo lo nan kecek awak. Di ma dasarnyo? Yaitunyo Nabi Ibrahim ka manyambelih putranyo Ismail, nyo mandian, nyo sikek rambuiknyo, nyo adoan camin ka Nabi Ismail. Iyo, Mak. Iyo, Bu. Di kalau bakorban, awak biso takatulong. Caliak korban awak tu. Nabi mangecekan, "Qumi hudiyataki wasyhadiha." A baso awaknyo, "Saksikanlah waktu penyembelihan korbanmu. Kalau ka badabiah korban amak-amak, bisuak awak diperintahkan dek Nabi untuak badiri manyaksikan." Wasyhadiha, artinyo awak caliak, awak saksikan. Ha, tagak awak dakek jawi tu, Bu. Ha, tu dicaliak dek awak jawi tu rabah. Ha, katiko didabiah dek panitia korban atau dek ungku nan mandabiah, awak mancaliak tu ndak sumbarang caliak juo doh. Ado lo niaik nan kito pasang dalam ati. Ha, niaik pasang dalam ati, Mak, amak-amak nan bakorban salamo ko. Bu, a niaik nan pasang. Ha, kuah, kini ambo agiah kaji, nan bakorban amak-amak ambo jo apak-apak ambo bisuak, caliak korban awak tu wakatu didabiah. Nabi yang manyuruah, mah. Ah, pas didabiah tu awak mamasang niat dalam ati. Ah, niat awak pasang dalam ati, Pak, Bu. Ya Allah, ya Rahman, sakancang darah kurban ambo tu yang kalua di batang lihianyo, ya Allah, sakancang tu pulo lah andaknyo doso kalua dalam diri ambo. Di bara kancangnyo manyumpik darah kurban tu di batang lihianyo kalua mah, taka tu lo andaknyo capeknyo doso awak ko kalua dalam diri awak andaknyo. Atu niaik awak pasang wakatu mancaliak jawi badabiah. Iyo, Bu. Ba mamak liau caliak mano tu. Ko ado lo urang kini nyo bakorban ko ikhlas. Den ikhlas jo bakorban nyo diagiahan pitih 3 juta ka pangurus. Den ndak mau tahu-tahu lai. Den ndak pengen dagiangnyo, den ndak sagalo macam. Neh, ikhlas ko abi-abi bana nyo. Ah, tu namonyo ikhlas andi namonyo tu. Sah lai, sah. Cuman ba pahalo ndak batambah. Nyo wakatu korban ko, ibu-ibu, bapak-bapak, pahalonyo banyak. Satiap gerak-gerik yang kito karajoan bakorban ko nilai pahalo. Nah, kini ado lo urang bakorban, diagiah pitih satitiak dari sikua jawi, aja mah tahu lai. Ha, diagiah dagiang, ndak dagiang ni, ikhlas bakorban ko ikhlas. Rugi awak. Hanyo pai lo ka masajik dicaliak korban tu didabiah, tu niaiknyo. Alah sudah awak pasang niat, baru nan kecek Nabi laksanakan solat dua rakaat. Bayang awak dua rakaat. Ah, sumbayangnyo, "Usalli sunnatan rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar." Sangajo aku sumbayang sunaik duo rakaat karano Allah. Allahu Akbar. Dibaco Al-Fatihah, ayatnyo, "Inna a'tainakal kautsar," rakaat pertama, "Qul huwallahu ahad," rakaat kaduo. Lah sudah salam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Awak baco doa tigo kali baturuik-turuik. Ah, doanyo, "Allahumma inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tigo kali baturuik-turuik. Ah, dah tu sapuan tangan ka wajah awak. Ah, tu pulang awak lai. Awak nanti dagiang beko diantaan dek panitia korban. Bara diantaannyo awak ndak mau survei doh. Bara afdolnyo awak buliah mamakan dagiang korban tu, Bu? Modelnyo amak-amak satu korban satu titiak dari sikua jawi atau satu ekor jawi awak bakorban. Bara afdolnyo, bara buliahnyo. Takaro buliah dulu. Bara buliahnyo awak mamakan dagiang korban awak tu? Bocaliak dalam kitab fikih, saparo. Ba saparonyo, umpamonyo amak-amak ambo bakorban saikua jawi. Angku, ambo taun kini rasaki ambo lai tabukak, ambo bakorban saikua jawi. Ko pitih, saikua jawi. Jadi, dibalian jawi. Ah, wakatu manabiah di ari nahar, awak kecekan ka angku tu, "Ngku, ambo kan bakorban saikua jawi, iyo. Cuman jawi ambo ko sudah badabiah, kuduang duonyo. Sakuduang tingga di musajik, sakuduang ambo sandang pulang." Boleh. Tidak membatalkan korban, korban awak tetap sah. Ndak bahaya doh, tidak membatalkan korban. Saparo lah, sapatigo pun boleh. Pamonyo sapawo, Mak, awak saikua jawi bakurban, Mak. Awak angkuik sapawo pulang, atau sakaki awak angkuik pulang, korban kito tetap sah, tidak membatalkan korban. Tu pakaro buliah, Mak. Lah, afdolnyo bara? Tadi pakaro buliah, kini afdol. Bara afdolnyo awak buliah mamakan dagiang korban awak tu? Ambo caliak dalam kitab fikih, salukmah. Bara nan salukmah ko, Mak, salutok sakali makan, sagadang ampu kaki awak. Jadi, kalau ka maambiak dagiang korban, Mak, caliak ampu kaki awak. Ko gadang ampu kaki tu, gadang lo dagiang pulang. Iyo, Bu. Bara afdolnyo? Salukmah. Bara nan salukmah ko, salutok sakali makan. Afdol tu. Ah, kini baa lai. Kito ambiak sajo jalan tangah, Mak, Mak. Kalau pakaro buliahnyo saparuah, sapatigo, sapawo, sakaki, boleh. Afdolnyo salukmah. Kini kito ambiak jalan tangah. Baa jalan tangahnyo? Bara diagiahnyo di panitia kurban lah iyo tu. Diagiah sakilo, alhamdulillah. Diagiah 2 kilo, ditarimo jo. Nan bedonyo baa awak ka maupek. Deh, sangenek di dagiangnyo. Oh, kalimi, kalimi. Aden nan bakorban saikua jawi kalimi dagiang. Ah, tu maupek wak namo tu. Ah, ndak buliah doh. Awak tarimo jo bara diagiah lah iyo tu. Awak ndak ka maupek-upek doh. Ah, nan diagiah panitia ko awak buek samba. Duit buleh barang. Duit kalio ka senek, duit lo uleh ka saketek dah awak. Ah, gunonyo untuak doa jamuan. Batambah lo pahalo cak lai. Kadang-kadang ado urang bakorban ko bukan dak ado nyo badoa jamuan tu. Inyo ikhlas nan kecek mah, nyo abih bana, nyo ndak mau peduli dengan dagiang korbannyo. Sahinggo mandoa jamuan dak lah ado nyo buek tu. Awak ambiak jalan tangah, ditarimo bara diagiah, awak buek samba diimbau lo urang siak agak baduo mandoa jamuan. Iyo, Mak? Ah, jamuan kurban tu hukumnyo sunat. Doanyo khusus. Ah, tu nan rancak. Ado lo urang mambuek sapaduk satu daerah. Dek karano afdolnyo dagiang kurban ko salukmah, ah, nyo ambiak dagiang kurbannyo ko sabingkah, sudah tu nyo bali dagiang ka pasa. Ah, sudah tu nyo buek gulai, nyo buek kalio, nyo campuan nan sabingkah ko, dagiang nan dibalinyo. Ah, tu diimbaunyo urang siak mandoa ka rumahnyo. Ado yo mambuek tagak tu. Ah, di awak di musajik ko, Pak Bu, lah bara tahunnyo, dak ado baetetuang lah bara tahun ko, ah. Kalau urang nan bakorban, dapek dagiang 3 kilo. Sudah tu tambah limo kopon. Tu di musajik awak ko, ah, lah bara tahun korban ko, ah. Ah, dapek 3 kilo untuak ka disamba, tu tambah lo tigo kopon. Tigo kopon tu kana gunonyo, ah, bekonyo batetangga, diagiahnyo tetangganyo timba baliak muko, balakang, kiri, kanan. Lah dapek lo tetangganyo dagiang, yaitunyo kok sakilo sorang. Ah, itulah tujuan di musajik awak ko bakorban, Bu. Insya Allah, pelaksanaan di musajik awak ko korban, iyo manuruik fikih kito laksanakan. Ko tukang dabiah, bapiliah tukang dabiahnyo kati adaik. Sabab manabiah ko kalau ndak ado lah cukuik samparono lo, Mak, amuah ndak sah dabiah. Kini bara banyak urang manabiah ko kadang-kadang cukuik jo sarek manabiah tu ndak ado dek nyo, tapi nyo suko manabiah. Bodoh indak. Ah, sarawa pontong di lakiannyo, pakai kupiah cipiau. Doa manabiah antah dapek atau indak, anyo lo nan manabiah korban. Jadi, nan maambiak korban ko, ko dapek jo urang nan bakaji andaknyo. Sabab, nyo ndak samo mantai jawi padang panjang tu. Korban, ibadaik urang. Kalau ndak sah dabiah, Mak, mamakan dagiang urang, mamakan dagiang bangkai urang sanagari. Kalau seandainyo dabiahnyo ndak sah. Iyo, Bu. Lah, kito baliak ka kaji baliak. Itu satu langkah perjalanan pahalonyo. Kemudian tibo di Pasa Taranak, Mak. Negosiasilah pengurus musajik jo toke taranak. Oh, Pak Toke, yo. Bara jawi kini saikua? Wah, jawi maha kini, Ngku. Naiak pado taun dulu 100. Ndak bisa kurang? Oh, ndak bisa doh, dagiang maha. Ah, kato-kato negosiasi tawar-manawar antaro pengurus masjid dengan toke taranak, apapun yang keluar di lidahnyo, Pak, Bu, Allah jadikan kalimat tasbih. Bayangkan tu, ah. Di walaupun tawar-manawar ungku tu jo toke taranak, tapi kalimat tasbih nan kalua di muncuangnyo. Karano guno tasbih tu, pahalonyo untuak urang nan bakorban. Nyo sado untuak urang bakorban tu. Pengurus, kok sado pengurus, itu mandapek ni. Kok sato lo nyo korban satitiak lah. Dapek tu nyo pahalo macam tu. Tapi sakadar pambalinyo, saluruah pahalonyo untuak urang bakorban. Iyo, Mak. Ah, sudah tu putiah rago. Di ari H-nyo korban ko, jawi ko diantaan dek toke ka lokasi. Taruihlah ari nahar, tasyrik nan tigo. Wakatu panyambaliahan korban ko, Mak, bocaliak dalam kitab, sudah ditungkai jawi korban ko, tap. Tampeh paruik jawi tu ka tembok atau ka tanah atau ka kasiak, di ma nyo rabah lah. Sakuliliang jawi rabah tu, amak-amak jo apak-apak, sampai ka bumi paliang di bawah sakali. Bumi Allah ko tujuah lapis ko. Salapis tabanyo bocaliak dalam kitab Daqaiq, 70.000 tahun parjalanan tabanyo. Jadi, nan bumi Allah ko taba ko, Bu. Ndak ado perindo tu ota je. Ndak ka babagai dunia ko, tujuah lapih taba ka bawah, Mak. Ha, salampih jo, Mak, 70.000 tahun parjalanan kali tujuah. Sampai ka bawah beko, Mak, tampek yang paliang di bawah sakali, a namonyo sijin atau zulumat. Itu ndak ado lai, itu lah abih tu. Ah, sampai ka sinan makhluk Allah, sakuliliang jawi rabah ko nyo badoa. Ah, doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampuni juo lah doso urang nan bakorban ko, ya Allah." Laki ari kiamaik ndak barantinyo mandoaan agar diampuni dosa-dosa orang yang melaksanakan korban. Bara gadang pahalo tu. Ah, karano lah rabah tu labiah pisau lai. Kecek Nabi, "Tajamkan pisaumu, cari basinyo nan barek, cari matonyo nan tajam, sahinggonyo tigo kali tundo, sap, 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 salasai." Sadang urang manabi kalau baitu-baitu itu, kaya. Ah, afdolnyo manabi tu tigo kali tundonyo. Tundo ka bawah, elo ka ateh, tundo sap. Ah, salasai sakali. Takah tu ka tajam pisau andaknyo. Mangkonyo beratkan basinyo, tajamkan matonyo. Iyo, Bu. Ah, satu titiak darah korban, satu titiak darah korban ko Allah jadikan 10 malaikat. Di satitiak darah korban ko manuruik adat, Mak, baa nan satitiak ko manuruik adat. Kalau mode ko, ko tacoroh namonyo ko. Ha, tu tacoroh namonyo tu. Baa nan manuruik adat. Ditakah ko anak, ha, manitiak satitiak, ha, tu nan satitiak. Ha, satitiak darah korban Allah jadikan 10 malaikat. Kiro-kiro, Mak, saikua jawi tu bara titiak tu? Ha? Kalau jawi nan gadang tu si baka nan gapuak tu, ha? Saembe darah, Mak. Baribu titiak tu, Mak. Ah, satitiak darah tu Allah jadikan 10 malaikat. Lansuang jadi malaikat, ibu-ibu, bapak-bapak, tapi di mato awak ndak nampak doh, nyo gaib. A manga lo karajonyo, ibu-ibu, bapak-bapak, malaikat yang tercipta dari darah korban satu tetes 10 malaikat, inyo mandoa lo ka Allah laki ari kiamaik tibo. A doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampunilah doso-doso urang bakorban ko, ya Allah." Indak putuih inyo mandoa pagi patang, ibu bapak, itu jo karajonyo laki kiamaik nan datangnyo. Ndak baranti inyo mandoaan agar diampuni dosa-dosa urang yang malaksanakan korban. Jadi kalau kito renungi, Pak, Bu, pahalo korban ko, ah, iyo tabiah piwak bakorban inyo. Ibu, tu pahalo korban tu. Ah, lah sudah didabiah, Mak, dikubak kuliknyo lai. Satu potong daging korban yang lah dipotong-potong dek panitia korban, satu potong daging korban, pahalanya sama artinya memerdekakan seorang budak. Ah, mamerdekakan budak ko zaman Nabi nyo, Bu. Kini ndak ado lai, dunia lah merdeka, terkecuali Israel jo Palestina. Labiahnyo dunia lah merdeka, ndak ado nan budak lai doh. Di budak ko di zaman Nabi banyaknyo, di zaman Rasulullah. Budak ko ino, Mak. 90% budak ko urang padusi nan banyak. Jadi, urang padusi ko saisuak kalau nyo budak, Mak, bajua di pasa 3.000. Urang padusi ko nasib saisuak. Murah rago, dijua urang bali tukai pasa. Bonggok. Siko songgok, siko songgok, beko tibo toke-toke kayo-kayo ko. Ah, beko diagonyo ko bara songgok ko, Pak? Ah, 3.000 je. Ah, 3.000 nyo urang padusi ko rago saisuak, Bu. Sabalun Nabi Muhammad datang. Cuman kini urang padusi ko banyak lo nongeh. Alah banyak lo nan gadang girik iduangnyo. Apo doh lai, Bu, apo kalau nyo kaji dirinyo budak, takatu nasib bajua di pasa 3.000. Ah, tapi setelah Nabi Muhammad datang, diangkat derajat wanita ko satinggi-tingginyo. Sehinggonyo Allah bakato, "An-nisa'u imadul bilad." Wanita tiang nan negara, "Al-jannatu tahta aqdami ummahat." Sorga di bawah telapak kaki ibu. Ah, tu lo lah santiangnyo Nabi awak, diangkeknyo derajat kito padusi ko. Yo, Bu. Tarimo kasih ka inyo. Kalau ndak diangkeknyo, sampai kini takatuih nasib urang padusinyo. Pasa Angke Tanam, jua urang tigo songgok. Tibo toke gatah, tibo toke gareh. Jago, eh. Ako bara songgok ko, Pak, tu, Pak, ambiak lah 3.000. 3.000. Nangkui pulang. Budak ko kainonyo mamak, pamonyo nan mambali ambo juragan. Ambo toke pai ka pasa. Babali budak padusi gak limo urang. Jadi nan budak ko ambo angkuik pulang, ambo panganyo di rumah ndak badoso doh. Disuruahannyo bakarajo dari pagi sampai patang, diambiak upahnyo, dijadian budak bana. Bahkan labiah daripado itu, Mak, dipergauli dengan seperti suami istri, tidak bazina, tidak berdosa. Mako kainonyo budak awak. Dan nan dinikahi dek juragannyo, ha, dipergaulinyo dengan seperti suami istri, indak badoso doh, indak hukum bazina doh. Takatu kainonyo budak ko, Bu. Kabalikannyo takatu juo, ado lo kadang-kadang urang padusi yang jadi induak samang, budaknyo laki-laki. Ha, dibalinyo budak di Pasa Angke Tanam tu laki-laki ka baduo, nyangkuik pulang. Ha, tibo rumah dipangan sajo, nyo pergaulan dek juragan padusi ko, ndak lo badoso tu. Takatu kainonyo seorang budak ko. Ha, mangkonyo di zaman Rasulullah, pahala yang besar itu adalah memerdekakan seorang budak. Sia sahabat Nabi nan paling banyak memerdekakan budak? Abu Bakar Siddiq. Iyo, Abu Bakar Siddiq ko nyo tiok sabanta pai ka pasa tu. Dibalinyo budak tu, tibo rumah nyo merdekakan. Ah, nan kini, awak pengen lo dapek pahalo mamerdekakan seorang budak, murah akanyo, bakorban awak. Satu potong daging korban sama artinya mamerdekakan seorang budak. Ibu, lah tagantuak, Mak? Ha, awak kini ko ka pamukaan wirid ko. Ha, kito pado kosong jo, Mak, Mak pai ka musajik mangaji jo lah awak. Ha, tu tadi tu, ko nan cak nan mangaji yo tu. Dek nak bara tibo, ha, tapi di lah masuak ka musajik nampak di ambo. Ibo lah ambo mancaliak amak-amak pulang kosong ndak mangkuik kaji. Ha, tu ambo agiah kaji korban. Tuntuang tangkuik pulang kaji korban ko di amak-amak ambo. Nan bakorban ko ndak ado laki tujuah doh, Mak. Ado lo kadang-kadang, bana sato korban lai, korban tu lah tujuah. Ndak ado tujuah doh. Lai ado juo razaki awak diagiah dek Allah satiok taun awak bakorban. Minimal satu ekor kambing. Kadang ka ado lo urang, kalau tujuah kali nyo bakorban, kalau cukuik-cukuik jawi tu, nyo lah bakorban, mati lai. Ha, nyo bakorban taruih. Lai dilapangkan rezeki oleh Allah, awak bakorban satiok taun. Walaupun hanya satu ekor kambing. Ndak ado batehnyo. Batehnyo mati je nyo. Sebab urang mati ndak buliah korban doh. La hudiyatalah, tidak jenis korban bagi orang yang sudah meninggal, terkecuali ado amanah. Jadi, kalau urang mati, andai awak, bapak awak lah maningganyo, inyo alun bakorban lai, razaki awak sadang tabuka, awak korbannyo indak sah, terkecuali nyo ado amanah. Ah, kalau ndak amanahnyo doh, ndak ado usiaknyo, ndak sah dikorbanan. Mukasuik ndak sah tu apo? Pahalo korban ndak dapek dinyo. Jatuah ka sadakah biaso. Oh, ndak punyo pahalo, tantu lai. Bana punyo pahalo pulo. Cuman nan pahalo korban tu ndak dapek dinyo doh. Hanyo sakadar basidakah biasonyo. Jadi, bah, ama-ama ambo kan gaek-gaek ko, ah. Sabalum mati, rancak awak baamanaik ka anak awak. Piak, iyo, Mak. Kok lai barasaki kalian bisuak, kok tibo Ayu Haji korban nan dih. Ha, do mano namo tu? Namo ado awak anak-anak awak bisuak, kini nyo nan bansainyo, kini awak nan susah. Anak-anak awak barangkali nyo rasakinyo tabuka. Jadi apo? Awak lah baramanah dulu. Iyolah. Manak mah. Kok barasaki? Ha, kok indak tu indak doh. Tu mangkonyo manaik ka anak awak, piak yuang. Amak alun bakorban lai. Atau korban amak duo kali barunyo. Ha, kok mati amak bisuak, kalian lai barasaki, tolong lanjuikan korban amak. Atau korban amak ciek. Ha, tu amanah namo tu. Katiko anak awak punyo rasaki, ha, nyo lah wajib tibonyo mangorbanan awak. Apo bedanyo akikah? Kalau akikah, jauah bedanyo, Nenek. Kalau akikah jo korban ndak ado sangkutannyo. Mukasuiknyo apo? Ado urang mangecekan, awak alun bakorban ndak buliah akikah. Atau kabalikannyo, awak alun akikah ndak buliah korban. Tidak ada sangkutan. Ndak ado. Ndak ado, sebab, nan akikah jo korban tu jauah bedonyo. Kalau nan korban ampek kali, sakali dalam satahun. Kayo nah kini ndak buliah bakorban lai doh. Pilonyo ampek ari dalam satahunnyo, ari nahar, tasyrik nan tigo. Tu bakorban arinyo nyo. Kalau baakikah sapanjang zaman, lai iduik jo awak, ado rasaki di Allah, buliah awak malaksanakan korban. Bulannyo ndak ditentukan. Bulan puaso buliah, bulan Syawal buliah, Zulkaidah buliah, bulan Zulhijjah buliah, Muharram oke. Pokoknyo kapan pun saja akikah tu boleh. Nan bakorban ampek ari dalam satahun. Alai. Ha? Ndak ado batehnyo doh. Lah mati pun boleh. Cuman, bo caliak dalam kitab fikih, hadis Nabi, akikah tu sunatnyo umua 7 ari. Lahia anak awak umua 7 ari, awak lakian namonyo, awak akikahan sakali, kalau awak barasaki. Ah, kironyo wakatu anak lahia, rumah operasi, pitih abih untuak ubek sagalo macam, ndak ado pitih lai. Ah, diundur umua 14 ari. Umua 14 ari anak awak, alunnyo nampak rasaki dek dah. Kambiang saikua ka dibali mah, kok laki-laki duo ikua kambiang, kok padusi saekor kambiang. Ah, awak undur umua 21 ari. Lah 21 ari umua anak awak, kironyo ndak yo ado rasaki doh. Alai, kito akikahkan kapan awak dilapangkan rasaki oleh Allah. Lah gaek pun, lah gadang pun, lah baranak pinak pun, cuman nan akikah ko tanggung jawab kedua orang tua. Kewajiban ibu dan bapak. Awak selaku anak buliah lo malapeh utang urang gaek awak. Umpamonyo induak awak lah mati, ha, awak alun diakikah lai, ado rasaki, ha, awak bali kambiang, diakikahkan badan awak sandiri, diniatkan malapehan utang urang gaek. Boleh. Ambo baakikah, Mak, lah mangaji di Padang Magek. Lah mangaji ambo Padang Magek, baru ambo akikahkan badan ambo. Baa urang gaek ambo di sampiangnyo, kok pitihnyo banyak pitihnyo. Cuman nyo ndak tantu digaji. Ha, tu ndak diakikahnyo awak doh. Ha, awak lah mangakikahkan diri awak, tapi dinian malapehan utang urang gaek awak. Ha, mangkonyo ama-ama ambo, uni-uni ambo nan punyo anak, ansua-ansua mangakikahkan anak tu. Kalau andaknyo lahia anak ciek, akikahan. Sabalun lahia lo adiaknyo, nyo lah baakikah andaknyo. Jan sampai baungguak-ungguak. Kadang lah salapan anak awak, ampek anak awak, sorang alunnyo alun akikahan lai tu. Kok tibo laki-laki mah, apo yo tu, salapan anak. Laki-laki kalapannyo, bara kambiang tu? 16 ikua. 16 ikua, duo ikua jawi, wah. Barek awak mambayianyo. Ah, supayo jan barek, mak ansua. Ambo alhamdulillah, mak, lahia anak ambo ciek ambo akikahan. Lah ampek anak ambo. Nan iduik. Alhamdulillah lah baakikah sadonyo. Wah, ndak taraso bariknyo doh. Ko lah sakali dibayia, Mak, kuo awak dinyo. Ko anak kini ko, Mak, tigo laki-laki, ko anam kue kambiang, eh. Sakali 3 juta. Oh, kupak, sakua itu mah. Ah, supayo barik ko utang taraso barik, lai ciek awak kekahan. Baka bawa cari piti tu mangekannyo. A gunonyo keka ko? Keka ko untuk memperbaiki budi pekertinyo, akhlaknyo, razakinyo, kesehatan organ tubuahnyo. Jadi kalau keka awak ko, inyo saulah, razakinyo murah, batang tubuahnyo sehat. Mamak alah bakeka anak sado, eh? Mak, alah bakeka anak awak? Ha, bansuan-suan di. Jan ni sakali duo aia jo, kuo deh. Ansua sorang lu, tunggu ini ansua sorang lu. Yo. Ha. Adiak mamak nenek. Adiak nenek tu ndak ado kewajiban nenek doh. Ndak ado doh. Nyo nan kewajiban awak, anak-anak awak. Adiak awak tu apak awak lo tangguang jawab itu. Ayo, nan kau pikian awak jo anak-anak awak. Awak jo anak-anak. Ayo, kalau niaik awak ado, ado jo nyo mamak. Tapi kalau niaik awak ndak ado, iyolah, baunggu-unggu utang awak, utang ndak batunggu namonyo tu. Utang ndak batunggu, utang ka tuna lah, mamak jo apak-apak. Ha, nyo bapo ateh ado lo nyo, kalau ndak ado, ndak lo dipaso doh. Untuak dimakannyo ndak cukuik, kekah lo nan ka disabuik. Ha, nyo dia ado rasaki awak, ado pitih awak, awak kekahan anak-anak awak. Alai, bocaliak lo dalam kitab, Pak, Bu, nan kekah ko tujuannyo adalah untuk pertemuan seorang anak jo bapak andenyo bisuak. Kalau ndak awak kekahan anak-anak awak, bisuak di akhiratnyo ndak basuo jo awak doh. Apolagi kito dapek anak sarugo. Mati anak awak usianyo sabalun bali barakat tu anak sarugo namonyo tu. Ndak awak kekahkan nyo doh. Ha, nyo ka nolong awak bisuak, ha. Ndak bisa awak batemu dinyo doh. Ha, tu gunonyo kekah. Ha, mangkonyo carito tadi, antaro kekah jo korban tidak ada sangkutan. Indak nak bakorban awak kekah sah. Indak nak awak bakekah korban kito sah, enyeh. Ah, kalau di bulan Zulhijjah, rancak awak bakorban. Tibo bulan Zulhijjah, rancak korban kito buek. Karano apo? Kekah panjang masonyo. Tapi bakekah nak di bulan Zulhijjah tu sah, enyeh. Ha, tetap sah, eh. Ndak ado paalang-alangnyo sah jo indaknyo doh, antaro kekah jo korban. Ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, jadi nan kaji kito pado malam kini, yaitunyo masalah kekah dan korban. Semoga mama ambo nanti tergugah hati kito untuk melaksanakan korban. Kok kekah nan alun bakekah, nan awak tuntuang ado rasaki dari Allah untuk mengekahkan putra dan putri kito. Ha, ciek lai. Ibu awak kito ndak pakai jam istirahat doh. Wah, langsuang sudahnyo, karano kito pamukaan, yo. Ciek lai mama ambo nanti, nama awak lah mandaftar nanti manjadi anggota korban, peserta korban namo, eh. Masuak 1 Zulhijjah nanti, sunaik indak mangarek apo patuik bakarek di batang tubuah awak. A nan patuik bakarek di badan awak, rambuik, kuku, sisunguik bagi urang laki-laki, bulu iduang, bulu katiak. Ah, laki korban awak didabiak, sunaik indak dipotong. Kok panjang nah kuku tu, pabiasolah dulu. Sunaik hukumnyo. Nyo kalau bakorban awak, mak, samo awak digawi itu nyo, mukasuik samonyo tentang badannyo lah ciek jo awak. Ha, katiko nyo didabiah nanti, darahnyo manyumpik di batang tubuah jawi itu, ha, di awak doso nan kalua. Ha, di sinanlah awal doso diampuni Allah katiko darah tu manyambuih kalua tu. Ha, di sinan mangko kito caliak jawi kito didabiah. Iyo, Bu? Ha, jadi pangajian kito rasonyo, ibu bapak-bapak, sabagai pambukaan kini, mungkin sakian yang dapek ambo sampaikan. Ciek lai awak wirid tetap sakali 15 ari. Ndak paralu lo ibu-ibu batanyo-tanyo ka urang lain doh. Pokoknyo sakali 15 ari di musajik awak, awak wirik pangajian. Barati Jumaik Celenyo awak wirik, yo. Ha, kana-kana mah dah mama sorang, dak paralu lo dikecekan urang doh. Kito manambah kaji sakali 15 ari ka musajik awak. Ha, kok urang Padang Lapeh tu mah bajapuik biasonyo. Ha, nan kini ni mungkin ari ujan dari siang, mungkin sanjo lah bi takalok amak-amak tu, ha, ndak bi tibonyo. Ndak baa doh. Pamuka lah namonyo, namun lah kito bukak wirik awak kini. Semoga, ha, celai urang baralek iyo lo. Ha, banyak pangalangnyo kini mah. Ha, jadi sagalo nan tibo ko alah wirik awak namonyo ko mah. Ha, jadi dari ambo, mamak jo apak-apak manyampaian pangajian, ado ndak ka batanyo? Ado ndak ka batanyo? Kalau ado batanyo, dilayani sabanta. Ha. Ba? Pitih awak ado. Buliah. Buliah lah nyo. Buliah sangat lah nyo. Yo. Yo, pitih ado urang tu bayia lai. Awak pasang ka anak ko mati, misuang tolong mintak, jadian korban. Ha, lah samo amanahnyo tu. Yo, buliah. Buliah. Ah, ndak ado, Mak, tanyo lai. Ndak ado ka tanyo lai, kalau ndak ado kito sudahi lai. Oh, ndak ado ka lai. Alah dingin. Aia dingin ni, dingin lo. Aia dingin ni, dengan ceramah dingin lo, eh. Ha? Iyo. Inti iyo, nak batanyo tu ndak tantu doh, doh. Ayo. Dari ambo manyampaikan pangajian, talabiah takurang, takadai talunak, ndak manampaikan suatu pado tampeknyo, dari lubuak ati nan paliang dalam, bamohon maaf bakeh kito basamo. Baa di ibu-ibu jo bapak-bapak, jamaah bawah. Lai, alhamdulillah. Akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.